โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ 14.15 แล้วนะครับก็บ่าย2:15แล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเลทเนาะวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับนัดก็เป็น moderator ในวันนี้นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในทีมเซลล์ของ Bonanza Nutra นะครับ Bonanza Nutra เป็นบริษัทใหม่นะครับของเรานะฮะก็คือเอ่อเป็นก็จะมาดูแลพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับที่อยู่ในในในธุรกิจนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะเป็น product ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับจากบ้านที่ชื่อว่าOrganic Bioactives นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้านิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับการทำเจ้าตัว Active ของที่บริษัทนี้นะครับว่าเขาใช้นวัตกรรมอะไรนะครับแล้วก็ทำไมเขาถึงได้รางวัลเพียงเจ้าเดียวต้องบอกว่าจากหลายๆร้อยเจ้าทำไมเขาถึงได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวในท้ายของเซสชันจะมีช่วงตอบคำถามแล้วก็ช่วงถามคำถามนะครับสำหรับวันนี้นะครับคนที่ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับก็คือคุณแอนเดรียนะครับซึ่งเป็นfounder นะครับแล้วก็CSO นะครับก็คือเป็น Chief Science Officer นะครับคือคุณแอนเดรียเนี่ยจริงๆเป็น scientist นะครับแล้วก็กำเนิดเลยเนี่ยก็คือใจตัวเองเนี่ยคืออยากทำแบรนด์ของตัวเองแล้วก็คือก็เหมือนพวกเราทุกคนแหละครับก็คือเป็นนักวิจัยมาก่อนแต่ทีเนี้ยเราก็พบว่าตัว Active ในประเทศที่ตัวเองใช้นะครับคุณแอนเดียเป็นคนนิวซีแลนด์นะครับก็พบว่าเราก็ไม่เจอ Active ที่มันตรงใจจริงๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยอยากได้เขาก็เลยอยากได้ตัว Active ที่มัน Effective จริงๆแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็น scientist อยู่แล้วเป็น chemist อะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์เคมีอยู่แล้วก็เลย develop ตัว product ออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไงนะครับก็เขาก็เลยdevelop ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการนำเข้าไปประกวดรางวัลนู่นนี่นั่นมากมายจนล่าสุดนะครับก็ได้รางวัลตัว L'OREAL Award ปีล่าสุดมานะครับ2020ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นความที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ก็เลยเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับขออนุญาตเชิญคุณแอนเดรียนะครับในการพูดได้เลยนะครับ Hello Andrea you can Hello. start yes you can start now thank you Okay. Can you hear me and see me? yes Thank you. Sawadee-ka to everyone. Kia ora and hello from Organic Bioactives New Zealand. Dear friends from Thailand, thank you very much for joining in such a awesome number, and I'm really looking forward to share everything that we have with you. I'm in the Paris at the moment in a hotel room, so I will switch off my camera because I'm afraid internet is not ideal, but you will still be able to hear me, and I'll show the presentation hopefully smoothly, if you don't mind. So can you just confirm that you see the screen, the first slide? Okay, yes. Yeah, it's all good? Yes. Okay, thank you. Thank you. Again, hello everyone from Organic Bioactives. So my name is Andrea, and thank you for introduction in Thai. I didn't understand the word, but I believe it was correct. So again,
I'm the founder and chief science officer at Organic Bioactives, and we are 100% New Zealand owned and operated company with many years of R&D behind. So we also the only research and development rooted New Zealand cosmetic ingredient maker that is fully focused on developing New Zealand native and grown land and marine bioactives. We might look young and new ingredients company on the market, but in fact, we before we established Organic Bioactives back in 2019, we dedicated more than 8 years in focused research of New Zealand native red seaweed, native red algae, and black fern, among the other botanicals. So myself, as a founder and chief science officer, I have comprehensive background and holistic knowledge and medical knowledge about the skin physiology, coming from my medical professional experience. That's now more than 30 years. And at the same time, I'm cosmetic chemist. Before I was fully focused on research and development of ingredients and bioactives for cosmetic industry, I was developing high-end luxury organic skincare products. So my experience is coming from both sides, from product development, from brand development, as well as ingredients development. So I consider myself experienced in both fields, and therefore I fully understand what is needed in nowadays cosmetic industry, because we all know that consumers are demanding not only, natural products, but they have to be highly efficacious and luxury at the same time. So as mentioned, we are fully R&D rooted company, and we consider ourselves as the best and premium source for organic bioactives for cosmetic industry from Aotearoa, New Zealand. So this is why we are excited, and I believe that you are exactly excited as we are. We know that we are witnessing very challenging times at the moment. We are facing highly demanding consumers. So our consumers nowadays are very knowledgeable. They Google all the time. They want to understand ingredients. They want to understand INCI list. They don't necessarily only buy beauty products because of the lovely and amazing, beautiful, expensive packaging, but they also are very considered about health and concerned about health. So specifically in COVID times, so they want to know that their ingredients in the products are healthy. They are checking for nasty chemicals. They want to avoid as much as synthetics as possible. And at the same time, most advanced market would be Europe and America. They also are very concerned about sustainability. So they are always looking for sustainable brands, for socially responsible brands. They want to know everything, where the products are manufactured. They follow social media. They want to see the stories. And while having beauty products, healthy products, sustainable products, they are more and more demanding, and they also want efficacy. So because we have a lot of consumers now that are switching from synthetic products to natural products, and they are very used on the efficacy of synthetic products, they want a proven efficacy in natural products as well. So this was our biggest drive, to not only deliver natural ingredients, organic ingredients, but efficacious ingredients with substantial clinical data behind. And lastly, we all know that
our consumers, specifically younger generation, Zen generation, they are completely on social media. So they want to know the provenance of the products. They want to see where the products are harvested. Is fair trade included in sourcing of raw materials? And at Organic Bioactives, we were really seriously considered all the boxes of nowadays consumers, and we believe that we fit all the boxes, we tick all the boxes. That's why we are so excited and to share our ingredients to the global cosmetic industry. As every project or every company, we also have our purpose, we have our vision, and we have our mission as well. So the main purpose, you probably understand so far, is to be able to replace as much synthetic ingredients as possible with highly effective natural alternatives. So we can slowly swap, from synthetic materials to natural materials while having clinical data behind. Our vision is, to help skin to stay beautiful, to stay young, to stay healthy, and considering, implementing into the product development rhythms of nature. And this is where our knowledge on harvesting ingredients is coming from, and this is what we implement in our daily operations as well. And as a mission, we already consider ourselves as a premium source for land and marine New Zealand native and grown bioactives. As a company, as a relatively young company, we have world-class board of directors and advisors. So these are not only people that are like super skilled in business, in managing global business, but there are also people who have years and years of active experience working in our niche industry, specifically in the cosmetic bioactives market, and more specifically in marine bioactives market, as well as people who were pioneers in developing of global cosmetic regulations and compliance standards and ISO standards for cosmetic industry. So as a founder and chief science officer, I have to say I'm extremely proud of our board of directors and advisors, and they are amazingly beautiful and helpful and contributing to our daily operations. In a nutshell, that's our operational team. Mario, who's our managing director, highly experienced, in operations, managing the business, and everything. Myself, and then we have a team of scientists and salespeople, operations, human resources, and also very important compliance and regulations and ISO standards. So we also have a scientist. So Tino on the left side, she's a scientist that's fully dedicated in clinical trials, in vivo clinical trials. So we are performing clinical trials in vivo with the latest Courage Kazaka equipment from Germany. So we are able to evaluate the efficacy of our products on human volunteers. And we have, for in vitro studies, we have Gayani, who has PhD in plant biology. So she's very skilled, trained in Texas in US, in Texas Biotech University, skilled in isolating of bioactives down to the simple extractions. So this is probably the most important part for R&D. At the moment, we have 4 products in our offering. So we initially started, so we launched Organic Bioactives with Ocean Dermix range of products. So these are 4 products based on New Zealand native seaweed and black fern, and I will explain the products in detail a little bit down the lane. So why do we have 4 products? So
We are very aware that at the moment, globally, we have four main skincare concerns. So that's premature aging, skin that is dry, that is dull, that is exhausted by stress, and it's aging prematurely due to the several factors. So we all know that hydration and specifically being able to cope against water loss is extremely important factor in developing efficacious skincare. So that's why we created the carrier blend called Lift and Firm. And I will explain Lift and Firm in details down the line, but the next one that is extremely important, specifically in Asian markets, South Asia, Central Asia, and China, is Restore and Protect, fully focused on coping against environmental pollution and UV damage. Then we have BalanceBrighton, again, very popular ingredients in Asian region. As you know, everyone wants white skin. They are concerned about uneven skin tone, hyperpigmentations. And I have to say that this is a big problem in with women at the moment due to the stress, hormonal changes, and UV damage. So we fully focused Ocean Dermix BalanceBrighton to cope against hyperpigmentations and uneven skin tone. And Calm and Soothe. This is ingredient blend that's focused and developed for sensitive, overreacting skin. With amazing New Zealand ingredients, totally 100% New Zealand native ingredients in it, and it's for any inflammation process to calm and soothe redness and irritated skin. So as a young company, we're very proud that we already established the global distribution channel. So we have our partners in pretty much the most important parts of the world that are developing cosmetic products, like Europe, France, Germany, UK, and America on the both sides. So, and we also are very much present in Asian market. Maybe a little bit of the way how we pick up our suppliers, and that's very important for us. So we have to be sure that our distributors, our partners, that are our extended arm in certain countries, are totally aligned with our philosophy, so they understand bioactives, they understand the importance of organic ingredients, they understand how we manufacture, how we research and develop. So we're very careful how we pick up our partners in terms, because we always want to build long-term relationship. Not being that long on the very saturated and competitive ingredient market, we have one of the most important awards in cosmetic industry. So that was L'OREAL Innovation Runway 2020, which we won in the category of new innovative raw materials and new clean green technologies for cosmetic industry. So as a part of that award, we have also ended up as a top 100 global startups at Singapore Slingshot event. And we also presented and won award for at New Zealand Society of Cosmetic Chemists as a best presentation award. It's very important that the last one, obviously L'Oreal one, is the top of the top. But for New Zealand, it's also very important because New Zealand has a lot of potential in skincare industry, but we are the only
a New Zealand R&D rooted company that is fully dedicated in developing cosmetic ingredients. That's why the New Zealand skincare market is very intrigued and very interested in what we have to offer. I will just briefly guide you through our sustainability and our collaboration model. So the main purpose, one of the big purposes of and goals and drives for our company is to harvest ingredients sustainably and to collaborate with local indigenous people of Aotearoa, New Zealand, the Maori people. So we so to be really sure that we have the best collaboration model possible, we created our proprietary collaboration model. So we are focused on supporting local Maori women entrepreneurs that are very influential in their communities. And the most important thing for us as a cosmetic ingredient company is that they are still carrying traditional knowledge on how to obtain the plants to which have the best amounts, the best levels of bioactives. So this is very important knowledge that has been passed through generations, and we support that knowledge. We want to preserve that knowledge and implement it in modern science. So that's just a sample of the cycle of empowerment, how we support women. So we are not just giving a percentage of sales back to the community, but we offer comprehensive support. And maybe something that it might be interest for you is that we educate them in basic good manufacturing practice and basic cosmetic development of cosmetic products skills. So they need to understand why the quality of ingredients is extremely important for us. So where we are, why we won L'Oreal Award and where we are different from other cosmetic ingredients maker or from other botanical extracts companies. So it's due to our unique and innovative extraction technology. We called it TPT extraction. It refers to tripartite extraction. So there are three main levels of extraction that we implement while we're processing our raw materials. We literally managed to obtain the time and cost savings while extracting our materials. Then that extraction technology created multifunctional ingredient blends that were replaced glycerin or other solvents, maybe even synthetic solvents. So and obviously offer many benefits to the either manufacturers or brand developers and even marketing teams. And let me explain you that extraction technology a little bit deeper, because it's really important to understand the further blends down the line. So why did we create blends on a certain way? So as mentioned, the extraction is 3 levels. So it's cold process. It's completely chemical free. We called it bioliquefaction because it's extruding bioactives on a physical way in a just simple solvent that is ultra distilled water or organic natural vegetable oils. So the main focus was to open the cell membranes, to physically disrupt botanical cells and extract as much as bioactives as possible. So the step 1, and this extraction is really focused on seaweed and later on also on green tea, but seaweed because we wanted to extract as much as sulfated glucosaminoglycans and complex polysaccharides, the sugars, into the first step of extraction
which is immersing our seaweed in cold water. So on that way, we were able to invite glycans and polysaccharides into the water, into the solvent, and create two-dimensional network. If you can imagine a fish net, when people go fishing. So this is exactly how it looks under the microscope on the image on the right, in the right corner. So the polysaccharides create, it's like biopolymer. It's creating a fish net, and the interesting part of the red algae is that red algae is the only, or red seaweed is the only seaweed among brown, green, blue that has all 8 essential glucosaminoglycans. So they are complex sugars that are completely similar to human cell sugar. So pharmaceutical industry would use similar species of red seaweed in delivering drugs into the system. So the red seaweed, when the glycans are extracted, they are able to communicate with the human cell glycans, and they are able to deliver active ingredients into the skin. So the second important part of the first step of our TPT extraction is that the seaweed, when the glycans are invited into the solvent, we found out that red algae and red seaweed has oil-lovable as well as water-lovable molecule ends. So those molecule ends are very inviting to other bioactives, to other active compounds, would that be oil-loving or water-loving, and they then capture those active compounds on the fish net, and therefore we were able to create a blend of ingredients, so we able to add other actives. But also when you manufacture cosmetic product, when you put a formula together, so other actives, other good oils or other active ingredients would be invited into that fish net of sulfated glucosaminoglycans, and easily incorporated into a formula. So in the first step, we, as mentioned, we obtain as gags, and then we also have other biopolymers that are coming from black fern. So we found polyphenols, we have naturally occurring peptides coming from algae, and as well as beta carotenes that are oil lovable molecules and actives. So the second step of extraction is here just to reassure that we extracted as much bioactives as possible. So we introduce ultrasound assisted extraction on the top of the already created fish net. And this is because it's clean beauty, there's no chemicals, it's again physical disruption. So we want to further disrupt cell membranes, botanical compounds to get released into our gel of seaweed. So and when we add black fern polymers, black fern onto it, we actually strengthen that fish net. So seaweed is two-dimensional fish net, while black fern polymers have three-dimensional fish net, and both together they strengthen that network, and you will understand that better in presenting Clifton Firm when we come to the product data sheets. So the third step of our TPT extraction is our proprietary filtration process. So we had to develop our own custom-made filtration equipment and filtration method to be able to efficiently filter our materials due to the very complex composition of our processed raw materials. So we filter through
thin down to 5 micron filter to obtain as clear gel as possible. So it's pretty much has no odor. It's literally colorless and won't affect, it's maybe gold amber colored, but the color won't affect formulation and has pretty much no seaweed odor or smell. So it's incredibly easy to incorporate into the formula, and it's lovely material to work with. You won't notice any seaweed off smell in creating the products. Okay, so let me introduce you the Ocean Dermix range, and obviously, I believe that we have, if you have any questions, I'm very happy to answer everything at the end. So Lift and Firm, as mentioned, is our carrier ingredient blend. So that was our first initial ingredient blend. It's a combo between two-dimensional network of red algae, red seaweed polysaccharides, and meristems from black fern. So just a couple of words on black fern. New Zealand black fern is native to New Zealand. It's a very precious plant. It's been traditionally used with indigenous people, specifically with anything that was related to wound healing. So damaged skin, very difficult wounds, diabetes, and everything. So they were making a poultice from the meristems. This is unfolded leaf where it's still really, really young. And so they were literally stuffing that polysaccharide gel into the wound to help healing. Lately, New Zealand Medical University of Otago and New Zealand government are investing a lot of money in research in black fern for healing the guts, the stomach alignments when you have some ulcers in the stomach, because they found extremely high level of health benefits in black fern as well. In cosmetic industry, black fern also have some clinical studies, but they were obtained by some high-level Switzerland brands, so they are not really publicly available. However, we have some data that we found around the efficacy. So the main purpose of adding black fern onto the red seaweed was firming and lifting effect. And this is coming from very distinctive nature of the polysaccharide chains. So the black fern polysaccharide chains are super elastic. So they are long, long chains. It's like you have super elastic thread. And when you massage the cream with black fern and you stir it a little bit, the elastic chains got expanded, and when you leave the cream on the skin, they shrink up back. So, and that's where is firming and lifting effect coming from. We did some data on the black and firm and red seaweed and our lift and firm. So we have in vitro and in vivo data. We also have our in-house skin analysis camera. So we monitor immediately, the efficacy of our products. And if I go on the top of this page where you see two photos with wrinkles before and after. So most honestly, this is not marketing Photoshop. That's exactly downloaded photo from our camera software and showing increase in hydration. So this is literally, the smoothing the fine lines and wrinkles due to the immediate hydrating effect. So we also did comparison data on the with the hyaluronic acid and with Vocoidan.
we did in vitro test on black fern because we found that was a clinical research done on black fern that is amazing detoxifying agent as well. So it's acting like EDTA. So they had same activities as EDTA. And then we did in vitro sensorial profile of our ingredients, because we found out that with incorporating lift and firm into a formulation, you can literally achieve very light, silky sensorial profile of the product. So the spreadability, the play of the cream on the skin is really long, and the products look like they are made from synthetic polymers, if you like. So they look like a high-end luxury brand product, while they are completely natural and organic. Also, you can load high amounts of very healthy oils like primrose oil, jojoba, avocado, any oils that really have heavy molecule weight, but you won't feel that in a formula. So the formula comes out very light, even though you have more than 15% of oil load in formulation. I believe that our Thai partners will share all that presentation with you. So you will have, we created some for like really effective serum formula. So you can have some play in your labs. And this is Lift Me Up Plump Effect Serum. So all ingredients are EcoCert Cosmos approved, and it's pretty much tested, ready to go to the market. You can maybe tweak some other actives around, and you will see the sensorial profile and the efficacy of the product. Then we did comparison performance study with hyaluronic acid. So they were similar molecular size hyaluronic acid, like mixed weight hyaluronic acid from small to high. And this is because when we did study on the molecular size of ocean dermics, we also ended up with having small to large molecules, which we find really good, because the small parts can penetrate easier to the skin, and then you have medium parts that will feed that cushion of the skin, and then the bigger molecules will create protection film on the skin, which is extremely important to cope against water loss and cope against the free radicals in the solution. Hello, are we there? Hello, Andrea. Yes. Do you have any technical issues? Because I can't see my presentation. Yeah, yes. Can you try again? เห็นไหมไม่เห็นค่ะ Can you try to share again? I can, yes. เดี๋ยวสักครู่นะคะ Okay, the presentation is bad already. Yeah, just a moment. Andrea, can you see? I see my presentation, yes. It's coming back already. Please go to Okay. let me. Okay, it's still loading on my side. Oh, okay. And you, okay, yes, here we are. All right. Yes, so about the formulating tips, and that the I need to go back to so I finished with hyaluronic acid, and then you will see two graphs in the middle of the slide. So that, can you see? Yes, yes. Yes. Okay, so those two graphs are results from in vivo
clinical studies on 21 human volunteers. So that was about the hydration efficacy. So the long-lasting, immediate and long-lasting hydration. So we see that we had 72 hours of long-lasting hydration, and the hydration dropped only for a couple of percentages at the end of the 3 days. Formulating tips. So the entire Ocean Dermix range is very easy to formulate with. So it's compatible with surfactants. The pH range would be anything from 4.3 up to 7.5. So there's no issue with formulating. The only care we take of that we add actives below 40 degrees Celsius. So, that we don't expose them to high temperatures because we don't want to kill antioxidants in the process, and desirable to incorporate under the low or medium shear. So something around 5,000 RPM and below, because we don't want to interrupt those long chains of polysaccharides. Rather than that, there are no really, concerning tips on the formulation. So if we skip on the next one, so this is, I would say, Asian most favorite one, BalanceBrighton, a combination of our black fern, red algae, as well as two very well-known Asian ingredients, licorice, Centella asiatica, and licorice. So when we were trying to create extremely effective balancing and brightening product, we were looking to find clinically proven botanicals, so the botanicals that really have vast library on efficacy. And obviously, Centella asiatica and licorice root are most researched and most effective natural actives for balancing and brightening. But we also, with our in vivo clinical trials, we found out that our Lift and Firm, the combo of black fern and red algae, has brightening efficacy. So we were able to obtain diminishing in hyperpigmentation in only 2 weeks' time. So when we were doing like our in vitro research, we found out that Centella, red seaweed, and licorice, they are addressing exactly the same problem via completely different modes of action. So each plant works different towards pigmentation and uneven skin tone. And when combined together, we found out synchronized modes of action. So we wanted to create something that is completely natural, that is organic, but also super efficacious. And while creating Balance and Brighton, it's been interesting to see how the altogether efficacy literally elevated because of that. So one maybe important information that's not that known, otherwise if I don't share it, is when you formulate with our ingredients, specific with anything with Ocean Dermix range, we have clinically proven regenerating efficacy of the skin. So the skin is regenerating faster, so that's a very good effect on the healing the skin after the skin was damaged by SLS, so the concentrated surfactant. And because of the focused and speed regenerating process, so the skin is shedding, the skin is removing dead skin cells faster.
And it's really good if you create products with the active products, the serums and moisturizers with our Ocean Dermix range, that you also encourage your clients to at the same time to use or launch anything that has exfoliating properties. So maybe natural acids, natural, the chemical compounds. So this will really, or just mechanical peels, because this will really help skin to unveil that, new complexion and brighten complexion. So we found that out, with our clients when they were using products. So when you have exfoliation aside, this definitely helps to show the efficacy of the products in much shorter time as usual. The next one is 100% New Zealand native calm and soothe. So it's a combination of red seaweed, black fern, Manuka honey, very well known in New Zealand, and kawa in the right top. So these 4 ingredients are completely native to New Zealand, so they are not found as a native species anywhere else in the world. And you probably know the benefits of Manuka honey already. Maybe just on that note, that we only use the best quality of Manuka honey. What that means, so Manuka honey industry, the honey industry in New Zealand developed a special scale, a grade, how they grade the efficacy of that unique compound that is only found in Manuka honey and in no other honey in the world. So that it's called UMF, unique Manuka factor. So before the honey producers are able to sell the Manuka honey, they have to test it independently in that UMF lab. So we only buy the honey that has the best bioactivity, so the highest grade of UMF. And this is because this compound is specifically important for anti-inflammatory, antiviral, antibacterial, and healing of the skin. So the compound has a very complex chemical name, and it's known as antibiotic and natural antibiotic and antiviral bioactive. So that's Manuka honey part. Obviously, there's been a lot of pharmaceutical research done in healing, in wound healing of the skin, in soothing the skin, soothing inflammations with honey. And then we also added kawa. So this is not Fiji kawa, it's New Zealand native kawa. So the kawa maybe refers to European calendula or arnica. So that's exactly the same purpose. So Maori traditional use was to soothe baby rash, anything, that's related to inflammation of the skin. So kawa is also used in food industry, toothpastes, then teas, so we ingest it, but it's also amazing detoxifying plant. So we have some clinical research on kawa. We also have a master's student at University of Auckland researching our Ocean Dermix range and specifically also kawa. So there's a lot of clinical data behind that ingredient. The very interesting study, in vitro study that we performed in-house was an assay on the anti-inflammatory activity of entire Ocean Dermix range. So in the left top, you will see a little graph. It refers to LF, it's lift and firm, calm and soothe, and then we compare it with collagen
as a standard assay in anti-inflammatory assay and against diclofenac. I'm not sure what's the commercial name for diclofenac in Thailand, but that would be Voltaren or Naclofenac. It's anti-inflammatory drug, comes in pills as well as in a cream for any muscles, joints pain. So this is the result on anti-inflammatory activity against diclofenac and collagen. So it's pretty amazing results. And on the left side, our pictures straight again downloaded from the camera, soothing effect in 15 minutes in 30 minutes on calming and soothing. At the end of the presentation, I will share you a couple of brands that are already on the market with Calm and Soothe. And that was a very interesting story where the New Zealand brand that is selling products in UK, they have amazing feedback in their pilot batch of Calm and Soothe on the efficacy. Highly recommended for that type of skin concerns. And the last in the Ocean Dermix range is Restore and Protect. I would say a very popular, our most sellable product, because it's incredibly multitasking. So it's not only ingredient for skincare, it's amazing product for hair care industry as well, due to the load of super antioxidants in the formula. So the main purpose of Restore and Protect is obviously coping against environmental pollution, coping against UV damage from sun rays. And I will take this opportunity to share with you a little bit of the efficacy on the New Zealand grown and New Zealand native botanicals and level of antioxidants they produce. So maybe you already heard that New Zealand and Australia are exposed to the ozone hole, and specifically New Zealand is even more exposed than Australia. And because of that attack from sun rays, so sun attack is so intense, during the evolution, plants and fruits in New Zealand developed a special protection in their cell membranes. So usually grapes, cherries, avocado, blackcurrant, and leaves, they would have double membrane. And in the middle of the membrane, it's full packed of antioxidants, from food and from everything that we consume, and naturally from compound by our bodies that are coping against free radicals. However, because of the ozone hole in New Zealand, our plants had to develop extra mechanisms. So they developed 3-layer membranes, and therefore elevated the amount of antioxidants. So usually New Zealand grown avocado and blackcurrant would scientifically, that was scientific tests done, would have more than 4 times up to 10 times more antioxidants than plants grown in the other parts of the world. Obviously, phytocyanides and other compounds from blackcurrant are extremely powerful antioxidants. They are considered as one of the most powerful antioxidants found at the moment in the world. On the top of that, we have New Zealand grown green tea, which is very interesting as well, because we all, we are used to green tea suppliers from China, from Sri Lanka. But the fact that we selected New Zealand green tea was due to the environment. So New Zealand green tea is growing in New Zealand extremely abundantly, I would say. Maybe so the plants are so lush. So we had
we had a really impressive farm, the green tea property in New Zealand that is very young. So the plants are very vital. They are very lush and green, very healthy. And the quality of green tea coming from New Zealand is not only because we still are clean, pristine, we have no nuclear, no heavy industry, but also because of the volcanic soil. Our soil is extremely rich in minerals and all the nutritions and very important microelements that are feeding the plants, and therefore the quality of New Zealand green tea is really, really high. So that's a globally awarded green tea drunk by the Japanese emperor. So it's very expensive green tea as well, and it's certified organic and fits perfectly in our restore and protect blend. And as mentioned before, it's very interesting composition in active ingredients, having detoxifying properties, coping against heavy metals from environmental pollution due to our black fern, red seaweed, creating that lovely, hydration protection and that kind of really super fine polymer, biopolymer shield on the skin to cover the skin and protect it from pollution and sun rays as well. And then we have green tea with the bioactive compounds, high level of antioxidants, and blackcurrant together. Different modes of action coping against same skin aggressors. So it can be used in skincare, like for premature aging, anything that's related in SPF formulations. So, elevating hydration of SPF cream, adding more antioxidants, adding more efficacy. After sun care as well, night creams, masks, and then we have a special field in hair care, which is very important to specifically in Asian type of hair, because it really adds glossiness and that hydration and really healthy look to the skin. So incorporate it in hair masks, leave-on conditioners like a spray mist, hair mists, shampoos, extremely effective product. So on the left side, you will see, again, straight from our analysis camera, we have the, the diminishing in that sun-damaged pigmentation after the application. That's pretty much about Ocean Dermics, and we have quite a lot of brands around the world that are already in the pilot batch R&D approved, their new ingredient development with Ocean Dermics, but those ones are already on the market so that we can share. And due to the COVID, there were a little bit delays on the manufacturing, but definitely. So the Ocean Dermics Infused Serum from InnoCare, Filipino brand, and then cosmeceutical, very popular New Zealand brand sold in Europe, Germany, in UK, developed sleep infusion mask with our Ocean Dermics, Taimana. So they were all products that have already are on the market, got global awards, and I believe there are many products coming on the market soon. So I hope I've captured as much as possible. And this is me, and yeah, looking forward to your questions, if any. And thank you very much. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thanks Andrea โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเซสชันแรกนะครับก็เดี๋ยวน่าจะ wrap up ให้ฟังนะครับว่าที่คุณแอนเดรียพูดไปนะครับว่าเขาเกิดไปเป็นอะไรบ้างสำหรับท่านที่อาจจะมาในช่วงท้ายๆแล้วนะครับสำหรับ
เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องสไลด์เนาะอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับเพราะว่าหลังจากการสัมมนาครั้งนี้นะครับสำหรับท่านที่ตามตรงไหนไม่ทันหรือว่าบางช่วงที่รู้สึกว่าตัวหนังสือเล็กมากมองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวขอจากทางเซลล์ที่ดูแลทุกท่านได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็สำหรับเรื่องวันนี้นะครับก็จะเห็นจากเรื่องแรกนะครับเขาโอเวอร์วิวตัวบริษัทของทางOrganic Bioactives ให้ดูนะครับว่าบริษัทเขาเนี่ยเน้นความ natural เน้นความ green นะครับแล้วก็ถ้าเห็นจาก product ที่เขาเอามาใช้ทั้งหมดนะครับจะเป็น product ที่เป็นต้องบอกว่าเป็นเหมือนสารที่อยู่ในประเทศเขาทั้งหมดเลยนะครับก็คือใช้ของในประเทศตัวเองนะครับในการพัฒนาให้มันมีเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัว Manuka Honey นะครับเขาก็ยกมาจากทางตอนเหนือของนิวซีแลนด์อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวพืชอย่าง Red Seaweed เงี้ยครับก็จะอยู่ในทางตอนเหนือเหมือนกันแล้วก็มีทางตอนใต้ด้วยของเกาะนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ตัวคาวาทีอย่างเงี้ยครับก็จะมาจากจังหวัดหนึ่งในเกาะนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งตัวดีเทลพวกนี้ครับอันนี้คุณลูกค้าสามารถที่จะขอจากทางเซลล์ทีนึงได้นะครับตรงนี้จะมีตัวเอกสารให้ดูว่าตัวนี้มาจากไหนตัวนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่ออันนี้ไปทำจุดขายได้เนาะซึ่งมันเป็นแฟกต์นะครับอันนี้ก็ไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องการสกัดนะครับสำหรับเทคโนโลยีการสกัดของเขานะครับก็ยังคงความเป็นต้องบอกว่าธรรมชาติก็คือ 0% เคมีก็คือเป็น 100% ฟรีเคมีคอลก็คือไม่มีเคมีคอลเลยนะครับก็คือวิธีการสกัดก็คือใช้ใช้น้ำเย็นนะครับแล้วก็โปรเซสก็คือการใช้อัลตราโซนิกนะครับในการสั่นเพื่อที่จะสกัดนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้การกรองนะครับซึ่งเทคโนโลยีของเขาเนี่ยก็จะเรียกว่าตัว TPT extraction นะครับซึ่งใน deep detail เนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถถอดจากเซลล์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวสารสำคัญเนี่ยที่ทุกคนคงจะได้ฟังไปนะครับเขาจะเน้นมากเลยก็คือเจ้าตัวแกะนั่นเองนะครับหรือว่าไกลโคซัมโนไกลแคนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวคีย์ที่อยู่ในทุกอินกรีเดียนของตัวตระกูลโอเชียนเดอร์นะครับนะจะเรียกตระกูลนี้ว่าตระกูลโอเชียนเดอร์นะครับก็จะมีตั้งแต่4 ตัวนะครับตระกูลนี้จะมีทั้งหมด4 ตัวที่นัดเรียกว่าตระกูลนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอครับเดี๋ยวจะมีซีรีส์ใหม่ออกมาเป็นอีกตระกูลหนึ่งครับก็จะน่าสนใจพอๆกับเทียบเท่ากับอันนี้เลยหรืออาจจะเป็นสตอรี่ใหม่ๆนะครับขออนุญาตแรปตัวแรกให้ฟังนะครับตัวแรกก็คือจะเป็นตัว Lift and Firm นะครับอันนี้เป็นตัวแรก Key Ingredient เนี่ยจริงของตระกูล Ocean Deur ครับจะมี Key Ingredient อยู่2 ตัวนะครับตัวแรกก็คือตัว Red Seaweed นะครับหรือว่าเป็นตัวสาหร่ายที่นั้นบอกว่ามาจากทั้งตอนเหนือตอนกลางตอนใต้อะไรของนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือ Black Fern นะครับคีย์เวิร์ดของตัว Ocean Deur Lift and Firm เนี่ยคือการเป็นตัวที่สามารถตึงได้ภายใน15 นาทีนะครับด้วยโปรเซสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ลองไปดูอีกทีมันจะเป็นเรื่องของแกะเรื่องของไกลโคซัมโนไกลแคนซึ่งเขาเคลมว่ามันเป็น the best เรื่องของแบบการให้ความชุ่มชื้นได้ลองเทอมมากอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ดูได้อีกทีหนึ่งนะครับแต่คีย์เวิร์ดของตัวนี้คือการตึงนะครับภายใน15 นาทีนะครับอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวBalanceBrightonนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งในเอเชียนะครับที่เขาแจ้งมาเนาะแล้วจริงๆมันก็เป็น worldwide trend นะครับก็คือเป็นเรื่องของการขาวกระจ่างใสนะครับตัวนี้เคลมเรื่องของการขาวกระจ่างใสภายใน7 วันนะครับซึ่ง key ingredient เนี่ยก็คืออย่างที่นัทบอกว่ามี key หลัก2 ตัวคือมี black fern แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวred seaweed นะครับแต่ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเจ้าตัวใบโบโบกนะครับแล้วก็ตัวลิโพไลท์นะครับเพิ่มขึ้นมา2 ตัวนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือเคลมเรื่องของการขาวภายใน7 วันนะครับอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือเป็นตัว Claim and Suit ครับ Claim and Suit เนี่ยมีคีย์เวิร์ด Active 2 ตัวเหมือนเดิมครับก็คือมีตัวRed Seaweed ครับแล้วก็ตัวBlack Fern นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นตัวคาวาที
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นพืชในนิวซีแลนด์เลยนะครับรวมทั้งอีกตัวนึงที่พิเศษมากๆเลยนั่นก็คือตัวมานูก้าฮันนี่มานูก้าฮันนี่ของเขาเนี่ยเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะครับว่าของเขาเป็นเกรดที่เป็น25H 25 plus นะครับหรือว่าเป็นเกรดสูงที่สุดของตัวมานูก้าฮันนี่แล้วนะครับมานูก้าฮันนี่เนี่ยเราจะเจอหลายๆเจ้าขายก็อาจจะมีแบบเราไม่รีเฟอร์แล้วกันนะครับแต่ว่าหมายถึงมันมีตั้งเกรดตั้งแต่5+10 5+6+10+12 15 บวกแต่แม็กซิมัมสุดคือ25 บวกนะครับซึ่งเจ้าเนี้ยใช้เกรดที่เป็น25 บวกซึ่งเป็นเกรดที่สูงที่สุดของเจ้าตัวมานูก้าฮันนี่คือมานูก้าฮันนี่นี่ก็จะมีความเก๋ตรงที่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวนี้เคลมเรื่องของการลดirritate ลดรอยแดงได้ภายใน30 นาทีนะครับซึ่งก็เป็นอันนี้ก็มีผลเทสอะไรที่เห็นได้ชัดนะครับลดรอยแดงได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายของตระกูล Ocean Dir นะครับ MX นะครับก็คือตัว Restore and Protect นะครับ Restore and Protect เนี่ยจะเคลมไปในเรื่องของจะมี Key Ingredient 2 ตัวครับเหมือนเดิมเลยก็คือมีตัวRed Seaweed นะครับแล้วก็เจ้าตัว Blackbird นะครับซึ่งแล้วก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาครับก็คือมี Green Tea ครับแล้วก็มีตัว Blackcurrant เพิ่มขึ้นมาซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่อง Antioxidant ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการเรื่องคือตัวนี้มันจะเน้นเป็นเรื่องของ UV damage นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องของการ recover ผิวที่ถูก damage ได้นะครับซึ่งในทุกๆตัวครับอย่างที่บอกว่ามันมี key ingredient ตัวหนึ่งก็คือตัวแกะไกลโคซามิโนไกลแคนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวสามารถทำฟังก์ชันในการเป็น moisture ได้ทุกตัวด้วยอันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันเสริมก็คืออย่างที่นัทพูดไปว่ามีตั้งแต่ขาวตึงอะไรพวกนี้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็ลงว่าเขามี success story ว่าเขาไปประกวด Royal Award นะครับแล้วก็ได้รางวัลมานู่นนี่นั่นมากมายนะครับรวมทั้งอย่างตอนนี้คุณแอนเดรียก็ไม่ได้อยู่ที่ประเทศตัวเองนะครับก็กำลังแบบไปอยู่ในต่างประเทศอยู่ในยุโรปนะครับเพื่อที่จะแบบไปหาอินกรีเดียนใหม่ๆรวมทั้งการไปเจรจาพูดคุยนู่นนี่นั่นด้วยนะครับโอเคครับสำหรับช่วงต่อไปจะเป็นเซสชันแห่งคำถามนะครับมีใครมีคำถามอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับเริ่มจากการยกมือได้เลยหรือว่าใครสะดวกเปิดไมค์ก็ถามได้เลยนะครับผมมามีคำถามไหมครับตึงมีคำถามถามได้เลยนะครับติดตรงไหนอะไรยังไงถามเป็นภาษาไทยก็ได้ครับใครไม่สะดวกถามภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเรามีวุ้นแปลภาษานะฮะจากสถาบันนะฮะมาช่วยแปลนะฮะ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับถามได้เลยนะครับค่ะขอถามหน่อยค่ะตัว Calm and Shoot อะค่ะตัวนี้มีผลเอสกับเด็กไหมคะเคลมแอนซูดมีผลเทสกับเด็กไหมใช่ Hi Andrea. Hi. Yeah. She wants to know that for the calm and soothe, do you have any test result with a baby? Children. No, that was not tested on baby skin. But it's if you need a special test for babies that, you have to test products independently. However, the toxicology profile is safe to use on the skin, by the recommendations. But we didn't test Calm and Soothe independently on the baby skin, no. โอเคค่ะก็จากที่ทางคุณแอนเดรียแจ้งมานะคะก็คือถ้าเป็นผลในเรื่อง toxicity เนี่ยอันนี้เขามีเทสอยู่แล้วในผิวปกติค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงในเฉพาะทางของทางผิวเบบี้ค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับระหว่างรอคำถามนะฮะใครที่ต้องการตัวอย่างนะครับก็สามารถที่จะรีเควสได้นะครับตอนนี้ตัวอย่างเราพร้อมนะครับแล้วก็สารที่ขายเนี่ยเราก็พร้อมด้วยนะครับครับผมเชิญค่ะจะสอบถามว่าไอตัวสารที่เป็นกลุ่มโอเชียนเดอร์ค่ะตัวนี้สำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะสามารถใช้ได้หรือเปล่าคะ ครับ Andrea, for the Ocean the MX series, it's suitable for the sensitive skin and pregnancy woman. For sensitive skin, and I didn't hear a good last part for The pregnancy woman. Pregnant. Oh, pregnant woman. Well, this is exactly the same with all the other ingredients. So you always have to taste final product. You can't put the bioactives into the formula and then it's safe for pregnant women because you have to taste your complex formula because there might be other ingredients in formula that are not suitable, but we as children we didn't taste on pregnant women. It's not that common in the industry to taste in pregnant, to have proofs. However, because pretty much all ingredients are edible, so there are no compounds in formula that would be on the prohibited list of ingredients for pregnant women. That's all I can say. If that makes sense. โอเคทางคุณแอนเดียนะคะแจ้งว่าคือโดยทั่วไปเนี่ยสารของเขาเนี่ยก็คือจะมีความเรียกว่ามีความปลอดภัยสูงสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวโดยทั่วไปนะคะแต่ว่าในส่วนของคุณแม่ตั้งครรภ์อันนี้อาจจะต้องเป็นการ test by finish good อีกทีหนึ่งอย่างนี้ค่ะแต่ว่าด้วยตัวสารเขาเองก็คือมีความเรียกว่ามีความบริสุทธิ์สูงมากๆอยู่แล้วค่ะครับผม ค่ะจะรบกวนสอบถามค่ะ ค่ะคืออยากจะทราบว่านะคะถ้าอย่างตัว Ocean Dew อย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเราลงในผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกเกี่ยวกับแพ็คสำหรับเคล็ดรักแร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถลงได้ไหมคะแล้วก็มันจะสามารถช่วยเกี่ยวกับพวกเหมือนคล้ายๆกับพวกโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยไหมคะถ้าสเก็ตเงินนั้นน่าจะไม่ได้เทสป่ะใช่เอางี้ค่ะเดี๋ยวถ้าสเก็ตเงินเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าในการลงสูตรนะคะอันนี้สามารถลงได้ทั้งทุกผลิตภัณฑ์ทั้งทางสกินแคร์หรือแฮร์แคร์อย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าในส่วนของโรคสะเก็ดเงินนะคะเดี๋ยวขอถามกับทางซัพพลายเออร์อีกทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเซลล์ที่ดูแลค่ะฟีดแบ็กกลับไปนะคะได้ค่ะรบกวนขอหรือว่ารบกวนพิมพ์คำถามไว้กับน้องเซลล์ที่คนที่ดูแลไว้ได้เลยค่ะได้ค่ะแล้วก็รบกวนถามอีกนิดนึงเราสามารถใช้กับโปรดักที่เป็นเบบีอะไรอย่างเงี้ยได้เลยใช่ไหมคะเบบีอะไรนะคะใช้กับเด็กทารกอย่างเงี้ยได้เลยใช่ไหมคะตัวโปรดักตัวนี้ต้องบอกจริงๆตะกี้ที่ทางซัพพลายเออร์เราแนะนำนะคะก็คือต้องบอกว่าingredient raw material เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น food grade นั้นก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยตะกี้ที่มีการอธิบายเกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยทางคุณแอนเดรียแจ้งว่าingredient ทั้งหมดนะคะไม่ได้อยู่ใน list ต้องห้ามของคุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งก็มองว่าน่าจะเรียกว่าอ่อนโยนเหมือนว่าปลอดภัยพอสมควรสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แต่ต้องไปดูใน formulation จริงๆว่ามันมีตัวอื่นๆอีกไหมที่จะมีผลกระทบได้นะคะแต่ส่วนของน้องเนี่ยเบบีหรือว่าผิวเด็กเนี่ยถ้าเกิดใน
อินกรีเดียนที่เป็นฟู้ดเกรดเนี่ยก็มองว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องรบกวนดูในเรื่องของสูตรโดยรวมอีกทีเพราะว่าอาจจะมีตัวอื่นที่เหมือนกับว่าเราไม่ทราบว่าตัวอื่นจะมีอะไรมากระทบไหมแต่ถ้าเกิดตัวอินกรีเดียนของทาง Organic Bioactive อะค่ะค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแล้วก็ไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่มีสารพิษอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอาจจะต้องถ้าไฟนอลสุดเราก็อาจจะต้องทดสอบความปลอดภัยอีกสักรอบหนึ่งอีกประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คำถามต่อไปได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเทสนะครับแล้วก็แล้วยังไม่เคยได้ตัวอย่างนะครับอันนี้ต้องบอกจริงๆเลยว่าจริงๆเบื้องหลังเรานะครับคือเราขายกันไปแบบว่าสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็มีลูกค้าเจ้าใหญ่หลายเจ้าเนี่ยพรูฟไปแล้วนะครับแล้วก็แบบมีการใช้คือที่พรูฟนี่เพราะว่าเห็นถึงประสิทธิภาพคือใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับก็เลยพรูฟไม่ได้พรูฟเพราะสตอรี่นะพอนัดมั่นใจเลยว่าสตอรี่อะไรแบบนี้มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของซัพพลายเออร์ที่มีหรอกแต่ว่าคุณภาพเนี่ยที่ยากที่สุดนะครับทีเนี้ยลูกค้าเราหลายเจ้าที่พรูฟไปแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่าคุณภาพเนี่ยมันเห็นผลจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ตัวอย่างนะครับก็เดี๋ยวรีเควสได้นะครับแล้วก็ราคาอันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาดีมากนะฮะแอคทีฟที่ไม่เกินก็บอกว่าไม่เกินหมื่นเนี่ยหาไม่ได้หายากมากแล้วที่เอฟเฟกตีฟจริงๆเนี่ยเจ้าเนี้ยทำหน้าที่นั้นเลยนะครับในราคาไม่เกินหมื่นอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เรามีทั้งแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะครับตามความถูกใจของเราเลยนะครับมีใครมีคำถามถามได้เลยนะครับตึงถ้าใครไม่สะดวกถามจากตรงนี้นะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวประมาณนี้เนาะมีตรงไหนอีกไหมครับมีคำถามก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบการสัมมนาวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเหมือนเดิมครับเน้นย้ำว่าใครที่ต้องการตัวอย่างใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเอกสารสเปคเป็น SDS QA breakdown นะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะ supply ทุกท่านนะครับรวมทั้งตัว sample นะครับเรามีrepack พร้อมที่จะแจกท่านเลยนะครับสำหรับการไปเทสประสิทธิภาพนะครับของขายเรามีพร้อมนะครับทุกตัวนะครับพร้อมขายพร้อมจำหน่ายกันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับประมาณ70ท่านนะครับที่เข้ามาตอนพีคที่สุดนะครับแล้วก็วันนี้ก็นอกจากขอบคุณทุกท่านนะครับก็ต้อง thank you for Andrea นะครับ and Organic Bioactive นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในวันนี้แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในโอกาสถัดไปนะครับแล้วก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับมีความตื่นเต้นไปบ้างนะฮะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับใช้ทุกท่านนะครับแล้วก็ได้ดูแลทุกคนตลอดไปนะครับขอบคุณนะครับจาก Bonanza Nutra และOrganic Bioactive ครับขอบคุณครับ Can I just say goodbye to everyone? Just a second. I forgot to mention, so we initially started with Ocean Dermic series, but we are soon going to launch single extract series under the brand Z Dermix and Plantadermix. So this will be something that your beautiful partners in Thailand will let you know when they are ready on the market. Very interesting extract. And just to farewell on behalf of Organic Bioactives and myself, Kap Kong Ka, for your time
It was really pleasure to meet you all, even though I didn't see your faces. But thank you very much again, and looking forward to working with you closely. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Andrea. You're welcome. Thank you. ขอบคุณทุกคนนะคะ